Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo saudara YouTube dimanapun Anda berada, jumpa lagi bersama Gang Siri, dimana channel ini akan selalu memberikan kesehatan alami di setiap harinya ya. Nah, pada video kali ini saya akan memberitahukan cara mengobati batuk menggunakan bahan yang alami. Namun sebelum lanjut pada videonya, saya ingatkan kembali untuk kalian yang belum subscribe, tekanlah terlebih dahulu tombol subscribe-nya dan juga tombol loncengnya sehingga terlihat berdering agar kalian jadi yang pertama mendapatkan notifikasi tentang video terbaru dari kami ya, tentunya video kesehatan. Nah, untuk mengobati batuk kalian cukup sediakan satu ruas jahit seperti ini ya teman-teman. Jangan lupa kalian kupas kulit luarnya terlebih dahulu. Kalian bisa menggunakan jahe merah atau jahe putih seperti ini ya. Setelah kalian kupas, kalian potong kecil-kecil dan jangan lupa pula kalian cuci sampai benar-benar bersih. Bahan yang kedua, kalian cukup menyediakan madu seperti ini ya teman-teman. Kalian bisa menggunakan madu merek apa saja ataupun merek madu asli tentunya ya. Nah, setelah kalian potong kecil-kecil dan kalian kupas daripada jahe ini, kalian sediakan air panas ya. Lalu kalian seduh jahe dan juga madunya ini ya teman-teman, atau kalian bisa menyeduhnya terlebih dahulu jahenya ini ya. Nah, pada video kali ini saya sudah memiliki seduhan jahe yang sudah hangat ya. Nah, setelah hangat seperti ini, kalian bisa menambahkan madunya ya, atau selagi panas kalian bersama-sama menambahkan madunya sebanyak 3-5 tetes saja atau 1 sendok makan. Kita aduk-aduk sampai semuanya tercampur rata seperti ini ya teman-teman. Nah, kita aduk-aduk seperti ini. Lalu setelah ini kalian cukup mengkonsumsinya sebanyak 2 kali dalam 1 hari setelah Anda makan ya. Insya Allah jika kalian rutin menggunakan cara ini untuk mengobati batuk, batuk akan sembuh dengan cepat ya. Lendir yang ada pada tenggorokan Anda akan keluar. Jika kalian mengalami batuk berdahak ya, akan keluar semuanya. Jadi kalian akan lebih cepat sembuh daripada sebelumnya ya. Nah, begitulah cara mengobati cara mengobati batuk menggunakan bahan yang alami, tentunya dengan madu dan juga jahe ya, dan air hangatnya jangan lupa. Semoga video ini bermanfaat bagi kalian semua. Jangan lupa kalian tekan tombol like-nya jika kalian suka dengan video ini di bawah video ini ya. Dan jangan lupa pula berilah sedikit saran tentang video ini. Bagikanlah video ini agar semua orang tahu bagaimana cara mengobati batuk melalui sosial media yang Anda miliki. Semoga kalian selalu sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.